хьал дуьнен тӀехь цхьа яккхий корпорацеш олу царах. Иза корпорацешкахь дуккха-дуккха белхалой болуш, оцарна юкъахь дӀайоьдуш дуккха а шатайпа шайн къовсамаш бу царна юкъахь дӀайоьдуш. Иза къовсамаш болуш ша-ша хьалхадовла гӀертарг тӀехь, оцу наха шайн болуш болу белхалошка и болх гӀолехь байтийта, церан дог-ойла тӀеяхийта, церан цхьа лазам оцу балхах царна хилийта, цара дуккха а ахчанаш луш, белхаш беш, талламаш беш, оцу юкъахь цхьа ша дӀадахана цхьа Ӏилманаш долуш оцу агӀора, оцу белхалошка цара оцу фирмано хӀиттош йолу оцу Ӏалашонгахь, тӀекхиаргахь, церан дог лазаргахь, церан цхьанне ду вай аьлла долуш долу хӀумангахь сагатдаргахь долуш долу агӀонна дуккха беш белхаш, оцу хӀумангахь шайн цхьа говзанчаш, оцу агӀонаш бу-кх цара дӀакхоьхьуш дуккха а. Оцу хӀумангахь цара уггаре хьалха цхьа фирме баьхкичахь, оцу фирме нагахь санна цхьа мах белла, шу даха аьлла бала а бина, оцу наха цу нахега хӀокху шайн белхалой бу, хӀокху белхалошка дикахара болх байтийта, кхеран дог лазийта, кхеран цхьа хӀокху деш долу хӀуманна де хьа а вейна, ахча хьа а эцна, шен ала хьа а эцна, дӀавахар доцуш, кхиберш санна, нах а буьйр балха со а вуйра аьлла, и ойла яа, шига де аьлларг деш, ца де аьлларг ца хьа дуьтуш, оцу хӀумангахь ойла тесна а йолуш, шен дахаран кхечу хӀуманна ерриге ойла дӀаяхана а йолуш, оцу алапан бен шена цхьа Ӏалашо йоцуш, оцу балхахь лелаш волу стаг, хӀокхунна муха дӀаяла еза, хӀокхунна цо дика болх бийр болуш, цо беш болу болх жигара хир болуш, цо беш болу болх дика хир болуш, цунна дог лазар долу агӀо муха ян еза бохуш долу хӀумангахь, оцу нахе балийчахь, уггаре хьалха цу наха деш долу агӀо хӀун бу, оцу наха билгалдоккхуш дерг, оцу болх беш йолу меттигехь церан хила езаш цхьа Ӏалашонаш ю олу цара. Оцу хила езаш цхьа Ӏалашонаш ю, и Ӏалашонаш йовзуш ю белхалошна. Оцу белхалочунна а буьйсанна хьалагӀаттийча а, оцу фирме Ӏалашо хӀун ю аьлчахь, и Ӏалашо хӀун ю йийца хууш хила веза боху цара. Оцу меттехь оцу хӀуманна ойла ечу хенахь, коьрте догӀу хьуна, бусурба нахана хаийти шен Ӏалашош, бусурба нахана юьйти хьалха шен Ӏалашош, шайн дахарехь шаьш деш долу гӀуллакхаш, шайн дахарехь дӀахьош болу шайн некъа тӀехь а олий, оцу меттехь хаттар догӀу. ХӀора бусурба стеган цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлчахь, цуьнан Ӏалашо ю, и кхоьллина волуш волу, иза цунна дерриге ниӀматаш делла долуш ду, вай эцна ма дац и ниӀматаш. Дала хьаделла долу ниӀматаш ма ду уьш. И ниӀматаш делла волуш волу, вай цхьа жима ша реза а волуш, вай бахьана лелош волу дахарехь, ша болчу агӀор вай дахар чекхдаьккхичхьана, вайга эцалур ма яц цӀелле ву цӀа, вайга эцалур йоцуш йолу, даим хир йолуш йолу ялсамани вайна нур ю аьлла, оцу тӀехь чӀагӀо йина волуш волу оцу АллахӀан уггаре хьалха, и реза ван гӀертар бусурба стеган. Ӏалашо ю иза, и реза ван гӀертар, цо иза чӀагӀо йина, ша дика Ӏамалш йинчарна нур ю аьлла, и ялсамане кхача гӀертар, и ю-кх бусурба стеган Ӏалашо. Бусурба стеган Ӏалашо и ю. Амма вай иза дуккха а дика Ӏамалш аьлчахь, вай дуккхаза юьйцу и дика Ӏамалш, амма вай даимна тесна дуьтуш дерг хӀун ду оцу дика Ӏамалш тӀехь? Дика Ӏамалш дуккха а ю уьш, уьш дукха-дукха вай дийца а дуьйцу уьш, амма цигахь оцу дика Ӏамал тӀехь уггаре коьртаниг хӀун ду, оцу стеган ният ду цигахь коьртаниг. Иза ният бохуш долу коьрта долу хӀума дукха хьолахь и дицдеш ву. АллахӀ Дала цӀенна шен дуьхьа йолуш йолу Ӏамал бен ша къобалъеш вац ша боху. Делан Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дийнахь цхьа стаг веана, цхьа стаг ву элира: «يا رسول الله، أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر ما له؟» Цхьа стаг ву, элира Элчанна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Я РасулаллахӀ, — элира цо, — хьуна хӀун аьлла хета оцу стагах, хӀун стага хьокъехь ахь хӀун эр дара?» — бах цо. Оцу стеган хьокъехь хӀун эр дара ахь, и гӀазотана араваьлла и боху цо иза. Делера ял а еза цунна боху, наха ша вуьйцийла а лаьа цунна, ша чӀогӀа тӀемало ву, ша доьналла долуш ву ша бохуш, наха цӀе яккхийта агӀо а бо цо беш дерг. Цунна хьокъехь хӀун эр дара ахь аьлча, Элчано жоп делира цунна. فقال صلى الله عليه وسلم: لا شيء له. Цхьаллиг цхьа хӀума хир дац цунна, элира цо. Цхьа ял хир яц цунна, элира цо. ТӀаккха فأعاده ثلاثا كل ذلك يقول. Цо оцу стага кхузза далийра бах цо. Оцу кхузза даларо вайна хьагойтуш дерг хӀун ду, оцу стаг цецваьлла хилар, оцу стаг Элчано луш долу жоьпах кхеташ ца хилар. Юха-юха далийра цо, цо бохуш долу хӀума, тӀаккха Элчано элира цуьнга, цо кхузза шега хаттар дича: لا شيء له, элира цо. Цунна стагана цхьа ял хир яц цунна. ثم قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Элчано тӀетуьйхира: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا له وما ابتغي به وجهه. АллахӀ Дала къобалъеш яц хьуна цӀена шен дуьхьа йолуш йолу Ӏамал, шен дуьхьа дина долуш долу хӀума бен, аьлла, элчано и билгалдаьккхина боху. Вай масале хьалаьцча нагахь санна ахь цхьа стагана вуьйцуш вогӀуш, ахь цунна гӀо дихь, ахь гӀо дечу хенахь, делахь хӀара стагана я таро йолуш ву хӀара, я цхьана балхахь ву хӀара, кхана Ӏуьйранна суна пайденна хила тарло хӀара бохуш йолу ойланца ахь цунна гӀо диний, хьан нийят цӀена дац хьуна боху. Ахь динарг Делан дуьхьа дац хьуна. Къуръан чохь АллахӀ Дала боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تمنن تستكثر. Ахь ма делахь цхьа дика а, хьайн хьо динан цхьа диканна тӀехь йо хьо сов вер ву аьлла ойла йолуш. Хьо динан диканна тӀехь цхьа хӀуманна тӀехь хӀокху стагах суна цхьа пайда бала тар ду, хьо наха со цхьа дика дина бохуш, вуьйцур ву со бохуш, хьайна хьо динан хӀуманах цхьа хӀумане сатуьйсуш дика ма делахь боху. Оцу стагана цунна хьакъ а дац хьуна боху нагахь санна, цо цхьана стагана дика динехь, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча оцу стаго нагахь санна шена йолу дуьхьал деш дацахь, цо динарг Делан дуьхьа делахь, хьанех хьо шен, ахь суна дуьхьал дика сен ца до, ас хьуна хӀетахь-хӀетахь гӀо дина дага ца догӀу боху, и баха йиш яц хьуна цунна боху даже, нагахь санна, цо динарг Делан дуьхьа, Деле йолийна нагахь санна, цо сатуьйсуш, цо и динехь. Цунна нагахь санна, цу нийят цӀена мел хуьлий боху цунна. Цу нийят шен цӀена Делан дуьхьа цо цӀена мел дой а, аса боху гойтург хӀун ду, оцу ихлас бохуш долу хӀума, и нийят цӀандар боху, и хӀун ду хьуна аьлча, шен маттангара хьадаьккхина даши хьо хьаьжча, цхьа хӀума, масалан, деши хуьлу иза кхехка а деш, цу деши хуьлу лаьттахь карийна йолуш йолу самородкаш кхехка а йой, я цу тӀера цхьа чопа а йой, хӀумаш дӀакъаьстайо цунах, ша цӀена деши хиллалца. Оцу кеппара и хӀума цӀандар ду ихлас боху. Иза ихлас, иза хӀума, ахь иза кхиги башха-башхалла долуш долу хӀуманашах ахь хьайн цӀена мел дой а боху, иза хьан ялла дуккха сов йолуш ю хьуна боху. Цул совнах боху, Ӏамал еш йолу, оцу нийят бахьана долуш дика Ӏамал елахь, и къинойн яза а тарло хьуна боху. Оцу нийят бохуш дерг оццул доккха хӀума ду. Оцу нийят бахьана долуш ахь еш йолу дика Ӏамал елахь, масалан, хьалаьцча, саго доьшуш долу Къуръан хуьлу иза, нагахь санна цо Делан дуьхьа доьшуш делахь, цунах ял хир ю хьуна цунна боху. Нагахь санна сан хаза аз ду, наха ма хаза доьшу цо Къуръан алийтархьама, и дагахь долуш, Деле йолийна сатуьйсуш воцуш цо нагахь санна доьшуш делахь, цунах доккха къа ду хьуна цунах боху. Вайн дуьйцуш ма хезна, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, уггаре хьалха чугӀур болу кхо тайпа нах буьйцучу хенахь, жоьжахати чугӀур болу нах буьйцучу хенахь, царна юкъахь бара хьуна Ӏилма дехнарш а, сагӀанаш даьхна а, гӀазоташ даьхна а, амма шайн ойланца оцу нехан наха хьахбайтий бен, и ойла бен церан яцара церан, оцу Деле йолийна сатуьйсуш бацара и нах, наха шайга алийтар, шайн цӀе яккхийтар, и хьалха а даьккхина лелаш болу, и санна долуш долу хӀума дара цигахь дерг. И санна болуш болу нах, и бу хьуна боху иза, цара деш дерг шайн нийяте хьаьжна, цара дийш долу дика хӀума къине хьадоьрзуш ду хьуна боху. Нагахь санна цхьаволчун мотт тарло боху, нагахь санна ша цхьа нийят хӀумангахь, ша ойла а йина ша нисдара, юьхьенгахь хила деза те и бохуш долу хӀума. ХӀан-хӀа боху, юьхьенгахь нисдан деза хьуна боху нийят. Юккъе лахча а нисдан деза хьуна боху иза. Саго сих-сиха карладоккхуш хила деза хьуна шен нийят боху. И карладаккхар бохуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Вайн оцу чохь дуккха а хьуьжарий, дуккха а нах боху чохь, Баййинат бохуш долу сура ду иза. Оцу Баййинат сури тӀехь деана ду иза. وما أمروا, цаьрга дина ма дацара амар, إلا ليعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де бен аьлла, амар дина ма дацара цунна царна, مخلصين له الدين, шайн Делан дуьхьа шайн нийяташ, шайн Ӏамалш цӀандеш, Делан дуьхьа деш бен аьлла. Оцу меттехь дац أن يخلص аьлла деана, цара цӀан а йина шайн Ӏамал аьлла, цигахь деанарг ду مخلصين له الدين. Цара даимна беш дӀахьош болу болх хилар ду оцу меттехь гуш долуш дерг. Саго ша вехаш мел ву, ша Ӏибадат деш мел ву, ша дика Ӏамалш еш мел ву, цо шен нийят ойла а еш, цӀандеш, цо дан дезаш хилар, и ду цуьнгахь а гуш долуш дерг. Бусалба стага цхьа хӀума дола ма дойла боху, оцу вай дуьйцуш долу и нийят, шен цхьа нисде дуьйнахь шен коьртан чу хьовза а дина, масалан, вай хьалоцу саг бу маьждиге вогӀуш ву. Оцу маьждиге вогӀуш волу саг цхьаверг нах боьду, я ша Ӏама а Ӏемина аьлла ватарло иза, амма гӀолехь дерг бусалба стагана хӀун ду боху, ша чуьра аравале, со сен воьду оцу маьждиге, со Делан йолана сатийсаш воьду-кх со, Со иза АллахӀ Дала нуьйр ю аьлла йолуш оцу ялсамане кхача хетча, Дела йолий сатуьйсуш ву-кх со аьлла, цо шен ойла и коьрта чохь дӀа а хӀоттийна араваьллачохь, цуьнан коьрта чохь ду хьуна, ша дӀавоьдучу хенахь и ниет цо оцу меттехь нисдар бахьана долуш, Дела йолий сатуьйсуш ву иза, ша хьан вогӀучу бухъ доцчу шен цу бӀаьргаш дӀасалийна лур бац хьуна, ша хьан вогӀучу ша боккхуш болу кога царний, шен цхьана шена ял хуьлий, шен тӀе къинош дӀадовлий, и хӀума коьрта чохь хир ду хьуна цунна. Ша кхуза хьан веачахь, цхьанний новкъарло а ца еш, гӀовгӀа а ца еш, шен хьал дӀадахьа ма-деззара, юьззина ял хьаэца гӀерташ дӀагӀур ву хьуна иза. Кху чуьра араваьлчахь, хаза бусулба нахе салам луш, могуш-паргӀат хоттуш, марзо сов йоккхуш, алсам нах царний могуш-паргӀат хаьттина, цаьрга алсам нахе лела а къежна, царна шена ял яккхар алсам иштта ял йоккхур ю ас аьлла, шен йолана кхин а тӀетоха хьожур ву хьуна и бахаза. ТӀаккха оцу хӀумано вайна гойтург хӀун ду, оцу ниет саго ша сих-сиха карладаккхар царний, шен ниет саго нисдар царний, цо уггаре хьалха, цуьнан Ӏамалш дуккха а йолехь сов йоккху цунна бах. ШолгӀаниг, цо деш долу диканна тӀехь сов воккху и бах, дуккха а диканашна тӀехь сов воккху и бах. Цул совнаха, цо ша нагахь санна деш долу цхьана диканаш тӀехь, и диканаш цхьа юха-юха, юха-юха постоянно долуш долу хӀуманаш, уьш даим дӀадоьлхуш хӀуманаш делахь, оцу хӀумангахь кӀорддарна тӀехь юха ца волу хьуна и бах. Вайн уггаре коьрта долуш долу хӀуманах хӀума ду иза, цхьа хӀума долийначул тӀаьхьа и кӀорда ца деш, дӀахехар бохуш долу хьал, нагахь санна и сих-сиха шен ниет карладоккхуш волу, шен ойла еш, оцу хӀуманна тӀе само еш волу саг, оцу хӀумангахь некъ дӀабахьаргахь дуккха а сов волу хьуна и бах. Цул совнаха вай аьлла долу, дуккха а шен ял сов йоккху хьуна оцу стага бах, ша деш долу хӀора боккхуш болу когана а, кхидолу агӀонна а. Цул совнаха вай ма хьахдарра, къинойх, хӀуманах ларвалар бахьана а хуьлу хьуна цунна бах. Элчано, Деле салам-маршалла хуьлда, шен хьадисехь хьахийна ду бах, иза жима елахь Ӏамал, хьан ниет цӀена хилийталахь, жима елахь Ӏамал хьуна кхачам хир бу хьуна бохуш. Цундела саго уггаре хьалха ян езаш йолу ойла хӀун ю бах, ша еш йолу Ӏамал тӀехь, шен ниет сих-сиха. Вай масала хьалоцу вай, нагахь санна вай метта еш йолу хьуьжаре ю, оцу хьуьжаре нагахь санна саг ша болх бан вогӀуш нагахь санна волахь, делахь, хӀинца соьга аьлла къаьлла долуш долу агӀо нагахь санна и хьалха а ца тоттуш, и хьуьжаре ю, цу чохь Къуръан Ӏамор ду, цу чохь хӀора мел доьшу, оцу чохь Ӏамийна болуш болу оцу бераша, цу чохь Ӏамийна, бен жиманиг хили, воккханиг хили, цо ша велла дӀаваллалц. Цу чохь цо Къуръан Ӏамийначул тӀаьхьа цо Къуръан мел доьшу, оцунна дакъа лаьцначунна, цунах ял ю цунна дӀайолуш. Цунна ял ю цунах дӀакхочуш. Оцу хӀуманна ша ойла а йина. Цу чохь нагахь санна хьадис Ӏамадехь, оцу хьадис тӀехь Ӏамал мел еш волу саг ву, цунна хуьлуш йолу йолах, цунна ял эша а ца оьшу, ял ю цунна хуьлуш. Цул совнаха нагахь санна цу чохь тафсир цхьа дийцахь, оцу тафсире сага нагахь санна ийман чӀагӀ цхьа динехь, оцу чӀагӀдина ийман царна и стаг цхьана диканна тӀехь сов ваьллехь, цо еш йолу Ӏамалш оцу стеган Ӏамал ца оьшу, оцу стагана хуьлуш ю иша. Оцу хӀуманна саго ойла а йина, ас Дала мукъалахь, ас Делан дуьхьа, соьга хьуьлчунах эхь ду, дац, хӀан-хӀа ала, эхь хийтира суна аьлла, агӀо боцуш нагахь санна, цо Дала мукъалахь, Делан дуьхьа къахьоьгур ду ас бохуш долу агӀона, и суна ял хир ю аьлла. И ниет шен нисда а хьажа, и дӀахӀотта а хьажа, шен ойла, оцу хӀуманна ойла а хьажа, нагахь санна, Дала мукъалахь, айса дина ца Ӏаш, цигахь цхьа инструмент еза теша, ас сайн инструментига а болх байтичахь, нагахь санна суна оцу инструменто бина балхана ас ял хир ма ю суна, вай дуьйцург хӀун ду, оцу саго ша шен ойланца царна шен ниетна, ша дагӀерча дерг цо шен коьрта чу дӀахӀоттийчахь, цо иза кхидолу, соьга оцу тӀехь яккхалур ма ю ял, соьга хӀара ас тӀетохахь, суна оцу цунах ял хир ма ю олу, ша вуьшта деш долу хӀуманах сов йолу цунна ял, ша тӀетоьхна долу хӀуманах сов йолу цунна ял. Оцу хӀумано цо ша ларвала везаш долу хӀуманах, вочу вочу хӀуманах ларваларгахь, АллахӀ Дала бахьанаш ца ха, иза а бахьана хӀуттуш, вочу хӀуманах ларло иза боху. Оцу кепара цу масалаша вай дӀа дуккха а ду иша, саго ша беш болу муьлхха белхан тӀехь а хуьлу иза, цо ша и болх бале, цо ша доьшуш дерг, Къуръан хуьлий цо ша Ӏамош дерг. Цо ша Ӏамош берг мотт хуьлий иза, Ӏарб мотт, мотт Ӏамо волу ша. ХӀан, волу сен волу хьо Ӏамо саго, ша шига хатта деза, ас хӀун до цунах аьлла. Мотт ма керста наха бу Ӏарб мотт хууш, масалан, со волу оцу мотт хаар царний, иза доьшуш долу ламаз, и ламаз дера царний долуш долу къамел ма ду иза, ас сайн дуьйцург суна, ас доьшург суна хаахь, ас деш долу ламаз гӀолехь хир ду сан. Ас деш долу доӀанаш элчано дина ду, хаза доӀанаш ду, иша вайн суннат, иша доӀанаш дичахь суннат лардинарг ву иза. Дукха а вай гӀолехь долуш долу доӀанаш ду иша. И доӀанаш со кхета а кхеташ, хӀунда аьлча вай доӀа, вай даг тӀе хила деза ма боху иза, со кхета а кхеташ дийр ду ас доӀанаш. Ас доьшуш долу Къуръан суна кхета а кхеташ, ас дешна цунна ял хилла а ца Ӏаш, суна цунах хьехам хуьлуш, сан ийман тодаларгахь агӀо хир бу суна цунах бохуш, оцу саго массо а агӀора и ойла а йина, цу хӀуманна нисдеш, дӀахӀотто деза бах цо иза. Бусулба стагана гӀолехь дерг, дуьненахь а хир ду цунна гӀоле, эхартахь а хир ду цунна гӀоле, нагахь санна цо шен болх а иштта дӀахьош хилахь. ТӀаьхьара дӀадерзош ю вай далийна долуш долу аят, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. АллахӀ Дала оцу керста наха, мушрик наха, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вале, оцу хилла бану Исраилаша, оцу жуьгташа, цара олуш хилла оцу мушрик нахе. Цара далош хилла-кх, цхьа пайхамар ву вас веша, ван веша, цу пайхамар ма веанехьа, шайн цхьа хӀуманна цхьа цатам ма хиллехьа, оха шуна дан дезарг дийр ду шуна олуш хилла бах цара. Оцу кепара, оцу меттехь долуш долу церан хьал, АллахӀ Дала царна дина ма дацара хьуна амара, цаьрга бохуш дерг, иза элчано цаьрга кхайкхийнарг хӀун дара, оцу АллахӀан Ӏибадат дайша аьлла дара цаьрга, مخلصين له الدين. Шайн Ӏибадат де оцу АллахӀан хьажош, шайн нияташ цӀандеш дайша шайн Ӏибадат аьлла, оцу кепара дерг и амар дацара хьуна цаьрга динарг боху. АллахӀ Дала вайн нияташ цӀандойла, АллахӀ Дала де дийне мел долу ийманехь совдохийла вай. АллахӀ Дала вай еш йолу Ӏамал тӀехь вайн Дала и хьекъал лойла вайна, кхетам лойла вайна, дагадала лойла вайна АллахӀ Дала сих-сиха вайн нияташ нисдеш, вайн нияташ самадохуш, оцу ният самадаккхар бахьана царна вайн ният цӀанлуш, вай дуккха йолу тӀехь совдовлуш, дикан тӀехь совдовлуш, вочу хӀуманах гена довлуш. АллахӀа оцу кепара кхетам а, само а лойла вайна. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إن الله غفور رحيم فادعوا الله موقنين بالإجابة.